Maaih nyungc hlo njaaux hlo mv baac mbuo yietc zungv gengh maaih hnyouv wuov daaih nyei yietc zungv daaih duqv daaih taux naaiv daaih, se buatc ndau wuov laengz zingh maiv hnangv ndau wuov daauh ziepc meix zingh laengz ndau wuov joux baeqc waac laengz zingh hnangv. Jiex daaih ndau wuov mbuo ndau wuov dieh norm dorngx maaih yinh maaih wuic, mbuo yaac mienh camv. Hnyangx-hnyangx buatc mbuo maaih zoux duqv maaih naaic nyungc jauv, yie mbuo laangz zong zoqc daaih yie mbuo mv haih zoux daaih mv hnangv mbuo yietc zungv deic-bung wuov maaih naaic nyungc zanc-zanc wuov zoux duqv daaih hnyangx-hnyangx zoux duqv daaih tov mbuo yietc daaih yietc zungv daaih njaaux, mv baac se ih hnoi zoux duqv hnangv naaiv. Se daaih laengz zingh mbuo yietc zungv gorngv guangc jienv gong guangc jienv ziangh hoc daaih njaaux mbuo oc. Ih zanc naaiv aengx maaih, yie mbuo maaih i dauh gorngv waac mienh, yie se daaih mv haih gorngv, gorngv duqv dien liuz naaiv, ih naamh ninh yiem Redding daaih, laengz zingh camv baac ninh, ninh gorngv ninh jiex gorngv daaih njaaux, mv baac ninh cingx aengx daaih tengx douc deix waac bun mbuo yietc zungv. Se dangh bun ninh mbuo yietc dauh gorngv dien ninh daaih, mbuo daaih gorngv dorc se yie mbuo daaih douc waac mienh yie mbuo maaih i buo dauh naaiv. Laengz zingh mbuo wuov dorh laaix baengh orn, kuv an-maanc, kuv hnoi, muz futv hnyangx, 12 hlaax 28, longx hnyouv a'hneiv duqv daaih taux naaiv Oroville. Nyei mbuox se heuc Dangc Nyei Naamh yiem Redding. Nyei gorx Janx-Duqv Wuonh gorngv heuc yie daaih tengx ninh zoux douc waac mienh yaac maiv haih. Liuz mv baac se ninh se mv mangc faix, yie se oix zungx jienv hnamv daaih tengx ninh zoux douc waac mienh. Oix jaa-ndaangc nyei lengc jeiv nyei gorngv mbuo zuangx mienh muoz aac, aav dangh nziex yie gorngv maaih haaix nyungc haih ziqc zuiz zuqc meih mbuo zuangx cien, tov meih mbuo guangc faix nyei zuiz. Ih naaiv mingh yie bun naaiv mv dangh fun kaeqv gorngv deix. Hello, yie mbuox se Kaeqv Gueix, Ziouc Kaeqv Gueix, yiem naaiv Oroville. I just want to let everybody know that Oroville is honored to host this New Year. Welcome honored guests, Miss Janet Goodson, Linda Draper, City Council. First of all, on behalf of the Oroville Union community, I just want to thank every one of you for taking your valuable time to be here to make this party possible. And at the same time, let's have a fun night and a good night. Thank you. Taux ndortv ndau, taux gox, yietc zungv mbuo hlo taux faix. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv daaih caux yie mbuo jiex norm hnyangx, muz futv hnyangx, 12 hlaax 28. Norm hnyangx naaiv benx zuqc zuoqc juv nyei hnyangx. Maaih ziex dorh mienh muoz-doic, mbuo hnamv jiex wuov deix yaac oix zuqc leih deic-bung, maiv caux mbuo juangc norm ndau-beih. Ih hnoi naaiv maaih i hnoi hnangv. Liuz mbuo bieqc siang-hnyangx aqv. Mbuo dauh dauh zipv siang-fim, siang-sopv. Maaih i hnoi liuz mbuo bieqc siang-hnyangx, mbuo longc diuh jaux. Ih jaax mienh mv hiuv duqv gorngv naaiv diuh jaux, gorngv nqemh longc norm diuh jaux naaiv mv zoux haaix nyungc. Mv baac loz-hnoi zeix lungh zeix ndau, zeix cuotv mbuo Iu-Mienh, mbuo mienh nyei hauv-guaan wuonh nzuonx, mbuo mv norm diuh jaux naaiv se maaih njiec nyeic haic. Mbuo dorh daaih nduov mbuo nyei wuonh nzuonx. Yietc hnyangx biei gueix mbuo maiv ziangh hoc zoux wuonh, mv baac mbuo bieqc siang-hnyangx, Mbuo dorh naaiv diuh jaux naaiv, haaix dauh yaac duqv daaih gorngv wuonh nzuonx hoc sin yietc liuz mv bun dorngc. Yie maaih norm diuh jaux, ninh mbuo buatc norm diuh jaux singv nyei, ninh mbuo daaih yietc liuz, ninh mbuo hoc diuh buonv-sin aqv. Laengz zingh ih hnoi mbuo da'naaiv nyei mienh, fongc-hlo faix-faix, daic hlo fiuv faix, maaih zei maaih naanc. Mbuo maaih ih hnoi mbuo guangc liuz aqv, mbuo yietc zungv gorngv faix nyei wuov deix gorngv ndau daaih maaih Taux Hungh Buonc Mou ziepc goux, ndapv bieqc 12 hnyangx wuov deix maaih fing maaih soqv ziux jienv mingh. Mienh gox mienh goiv nzuonx zaangc mienh nzuonx zaangv, ziangh duqv faam-sin betv baeqv luoqc ziepc feix fuix, baengh zouv ziouc loz. Tongx nimc taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic njien-youh, dauh dauh yiem naaiv lungh ndiev, dauh dauh maaih mengh maaih hoc, maaih cong-mengh maaih liemh nyeiz. Mbuo ndapv bieqc siang-hnyangx, gorngv mienh yaac ei, gorngv janx yaac mbuoqc, zornc jiem zornc nyaanh, diuh diuc gorngv hnangv njaaux mbuoqc ndiangx nor nor, bun dauh dauh duqv, dauh dauh hnamv duqv cuotv zornc zinh nyaanh, gorngv hnangv haaix nor zornc, bun ninh mbuo ndapv bieqc siang-hnyangx, dauh dauh hnyouv nqoi, dauh dauh zornc duqv oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv haaix daaih yie mbuo baaix hnyangx nyei ziangh hoc, baaix cietv zei betv naanc nyei ziangh hoc, tov meih mbuo yietc zungv jiez sin daaih caux yie mbuo, mbuo fungx dauh nyei henh douc guangc nyei oc. Laengz zingh mbuo ih hnoi daaih naaiv caux yie mbuo jiex hnyangx, daaih yaac taux dorngx, nzuonx yaac taux biauv, daaih maaih fing nzuonx maaih soqv, dauh dauh baengh orn oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv gorx-youz, gorx-muoc, fun-faqv. Laengz zingh mbuo yietc zungv. Mbuo se Iu Mienh nyei siang-hnyangx oc. Yie dangc mbuo yienx dorh naaiv Honolulu nyei sic gorn dongh 38 hnyangx oc. Da'yietv, baaix cuotv yietc ninh dingh gueix tin wuonh deic baengc, cietv zei betv naanc, nzueih buangh torngx nzaanx wingx zoux haengh. Da'nyeic, baaix cuotv yietc ninh dingh gueix nzauh huaang mingh weic pih maah daic hiaaux, jauv ei jauv buoqc nzueih suiv torngx nqoi wingx koiv youh. Da'faam, baaix cuotv yietc ninh dingh gueix hiuang fing ciouv sopv, gorngv muonh loih louc baeqc kuv baeqc zaang zaangc faix ting. Da'feix, baaix cuotv yietc ninh dingh gueix taux ei taux buoqc zienh fei waac-huv nzuih njienc, taux gong taux mouz gopv gueih ting. Da'hmz, baaix cuotv yietc ninh dingh gueix tin-longh deic aav, tin-hiuang deic heiv, yangh gong jiem gec, wuov zaangc tin haengh. Da'luoqc, baaix cuotv yietc ninh dingh gueix baengh juangc tuix nzoih benx baaic, ziuh kou dauh baaic, winx winx haengh. duqv dauh dorn duqv dauh sieqv tengx jienv mbuo 12 fingx Iu-Mienh baaix siang-hnyangx baaix fuqv-loc nzuonx aqv oc. Da'yietv baaix nzuonx sienh ninh, sienh fuix, sienh fing, sienh sokv ziux Iu-Mienh. Da'nyeic baaix nzuonx kuv cai, kuv doix, kuv naah, kuv nyouh, kuv fun, kuv faqv, mienh ding mienz dorngh. Da'faam baaix nzuonx dangh saeng, japc zaangv, siouc nyuonh, juov ndongh, maanc doic. Da'feix baaix nzuonx yietc ninh biei gueix, tin-en ceix fuqv, deic-en ceix loc, maanc fingx eix luoqc. Da'hmz baaix nzuonx yietc ninh biei gueix, zornc zinh saeng-eix maaiz maaic, jouh zoih luoqc louc, diuh diuh haengh waanc. Da'luoqc baaix nzuonx yietc ninh biei gueix, njien-youh baengh orn, muonh buang nziepc zingh, sienh ninh orn-lorqc taaix baengh. Da'cietv baaix nzuonx juov ndongh fuqv gueix, juov ndongh zeiv-fun butv zoih, faatv caih ziangv muangx. Da'betv baaix nzuonx ei laangh luoqc diuv luoqc douv, maanc fingx ei luoqc gaengh zuangx, zunh gaeng ndiangx-ndeic, dauh dauh maaih siou. Da'juov baaix nzuonx nduoh ndongh cong-mengh guaih jauv, nduoh ndongh jiem yiem nzueic fangx. Da'ziepc baaix nzuonx kauv duqv zaangc horngh jienh zeqv mengh hoc, lorz duqv maanc horngh gong-bou. 11 baaix nzuonx tin horpc, deic horpc, mienh horpc, maanc fingx wuov horpc, jaa jaa wuov horpc, horpc jaa dunh yunh, horpc fiem dongh eix, mienh ding haengh waanc. 12 baaix nzuonx gorqv guoqv 12 fingx Iu-Mienh, jaa jaa cing gitv, houh houh baengh orn, njien-youh. Baaix ziouc mbuo naaiv oc, mbuo baaix siang-hnyangx nyei, baaix fuqv baaix luoqc. Leading the way with the speaker is Mr. Dang Guiyan. Playing the flute is the flute, cymbal and gong are six boys and six girls, each representing the 12 Iu-Mien clans. Mingh ndaangc gorngv waac dauh se heuc Dang Guiyan. Da'nyeic daaih jienv buangh diux dauh se heuc Zioux Yunh Guei, Zioux Yunh Zou. Da'faam daaih mborqv loz-zoux dauh se heuc Zioux Fuqv Hiaang. Da'feix dauh dauh mborqv hmuangx wuov heuc Leiz Zanc Jiem. Da'hmz dauh mborqv ca'ceiv wuov se heuc Leiz Zanc Nquenc. Gan jienv mingh wuov deix se maaih luoqc naamh luoqc nyouz yietc dauh. Represent weic 12 fingx Iu-Mienh. Laengz zingh naaiv baaix hnyangx dorn baaix hnyangx sieqv, ninh mbuo gengh zoux duqv zueiz, zoux duqv kuh maanc nyei, baaix fuqv baaix longc, baaix guangc zeqc naanc. Ninh mbuo gengh zoux eix leiz gengh zueiz haic. Tov meih mbuo mienh muoz caux jienv yie baaix buoz mbui mbui nyei bun naaiv baaix hnyangx sieqv baaix hnyangx dorn. Represent the 12 clans. On the token of appreciation, it's wrapped with money from four different countries. In dedication to Miss Fang Lin Celine and Miss Nay Nai Setern. Laengz zingh meih mbuo fongc horc mienh oc, bun duqv wuov ของขวัญ meih mbuo juqv dauh dorn juqv dauh sieqv, mbuo gengh zoux duqv nzueic dingc aqv. Tov meih mbuo caux jienv maaiz zuqc mbuo mbui mbui nyei bun naaiv deix juqv dauh dorn juqv dauh sieqv. Maiv aax hing ninh mbuo oc, maiv aax hing dauh sieqv oc, maiv aax hing naaic ziux jienv m'jang bun mienh camv mangc. Dauh ninh mbuo njiec ga'ndiev fai njiec? Njiec naaiv zoux. So Lin Yong Yang Sieqv, please get ready. You guys are up next. Naaiv duqv buonv deix yangh ziouv ninh mbuo gorngv, oix tov mbuo yietc zungv da'faanh Oroville buonv deix mienh, gorngv mienh wuov deix, yietc zungv cuotv daaih caux ninh mbuo gapv kuaaiv faanx oc. Mangc gaax meih mbuo yiem norm dorngx, mbuo Oroville nyei buonv deix mienh, gorngv mbuo zorng jienv mienh wuov deix yietc zungv cuotv daaih caux ninh mbuo m'jangc sieqv se zeiz da'faanh mbuo zorng jienv mbuo fingx Iu-Mienh oc, liuz nor tov mbuo cuotv daaih gapv kuaaiv faanx oc. Mbuo ganh nyei buonv deix mienh, buonv deix dorn, meih mbuo se buonv deix sieqv, mv duqv mbuo guanh ziangh hoc naaiv daaih mbuo ganh nyei laangz, mbuo dongh liuz ziouc cuotv aqv. Lengc jeiv nyei oc, aengx tov meih mbuo buonv deix mienh, buonv deix sieqv, buonv deix dorn, buonv deix auv, buonv deix nqox, buonv deix nyaam, buonv deix dorc, yietc zungv cuotv nzengc daaih oc, cuotv daaih caux ninh mbuo yietc zungv gapv kuaaiv faanx oc. Let's waste no time. Whoever's dressed in traditional Mien clothing, please come up and take a picture with the city councilwoman and the dean of Butte College, please. Calling on anyone and everyone, young, old. Please come out. Everyone that's in traditional Mien clothing, please come up to the stage and take a picture with the city councilwoman and the dean of Butte College. Da'faanh fingx mbuo zungv mienh ga'naaiv mienh, mbuo nyei ga'naaiv lui-houx naaiv aqc duqv siou liouh, mbuo yietc zungv cuotv oc. Cuotv daaih aqc kaav fangx daaih, yaac haih hingv zeiv-fun duqv buatc mbuo mienh nyei ga'naaiv. Yietc hnyangx zoqc deix, hnyangx zoqc deix, mbuo mienh nyei zorng-zuqv naaiv aqc duqv nduov, maiv haih maaih ziangh hoc benx duqv nzoih zuqv oc. Faaux nzengc aqv oc mbuo. Gox-gox lunx-lunx da'faanh zuqv mienh ga'naaiv deix faaux nzengc. Daaih aqc kaav fangx daaih liouh jienv. Mbuo maengx mbenc naaiv hnyangx wuov deix aqc, nduov faaux dangh oc. Wuov haav cing dangx gorn wuov deix aqc faaux dangh oc. Dongh wuov mv zuqv lai hnaangx wuov deix, wuov mv zuqv mienh lui-houx wuov deix wuov, mbuo mangc dangh wuov haav cing dangx gorn dongh zuqv lui-houx wuov deix faaux dangh oc. Mbuo nyei hnyangx maaih da'faanh mbuo hnyangx mbuo zoux nzunc, mbuo jiex mbuo ziangh hnyangx naaiv. Mv deix aqc duqv zuov lauh liuz mbuo tov mbuo yietc zungv faaux siepv deix oc. Yietc hnyangx liuz mangc gaax mbuo youc camv duqv mbu'ziex. Mbuo hnyangx liuz aengx zoqc duqv mbu'ziex. Lunx wuov baan njaaux ninh mbuo zuqv jienv mingh mv baac mbuo zuqc mangc mbuo gox wuov baan wuov. Come on, you guys, back up a little bit. Yiem Gueiv Li aac, bieqc Oroville, Butte County wuov deix daaih nzengc oc. Everyone with traditional Mien clothing, please come up to the stage and take a photo, please. It's to preserve our cultural identity. Throughout my personal experience, I was amazed by the history. Through facts and research from storytelling, how unprecedented and vibrant our Iu-Mien identity has become, infused with traditional values of other ethnic groups. Mbuo zuqc mbuo faaux daaih oc, zuqv lui yaac faaux oc. Aav dangh ziux duqv mienh daaih liuz mv duqv mbuo oc. Mbuo daaih siepv deix oc. Infused with traditional values of other ethnic groups through our Iu-Mien experience, originating from China, migrating to the highlands of Laos and Vietnam, and taking refuge in Thailand, and then the mass diaspora of Iu-Mien brothers and sisters throughout certain part of the world have made this Iu-Mien identity uniquely impressive. Mbuo zuqc gorngv nzunc oc, yie saauv หนึ่ง สอง สาม liuz dangh mbuo gorngv baengh orn siang-hnyangx oc. หนึ่ง สอง สาม Laengz zingh oc, caux naaiv mbuo Oroville kuv muoz-doic yietc zungv gorngv mangc faix heuc daaih gorngv yie joux waac. Zien naaiv nor yie mbuo fu'jueiv mienh jomc daaih taux naaiv deic-bung daaih, maiv hiuv duqv nyungc, orqc zuqc mbuo wuov maaih mienh hoqc deix faaux gorngv, mv baac ninh gorngv se laengz zingh camv. Gengh longx hnyouv haic taux naaiv mbuo mienh naaiv, fingx mienh naaiv zoqc nyei mv baac taux naaiv siang-hnyangx ziangh hoc buatc norm-norm mungv norm-norm dorngx, gapv nzoih hnyouv gapv nzoih qaqv daaih, gorngv siou liouh mbuo mienh, zieqv mbuo mienh fingx. Loz-hnoi mbuo gorngv yiem yietc laangz mienh naaic mbuo yietc biauv biauv gorngv jiex hnyangx oc. Ih zanc taux naaiv daaih mbuo ih hnoi Sacramento gorngv caux naaiv Oroville liuz jiex mingh norm-norm mungv, yietc norm mungv yietc norm tipv nor jiex ninh se gorngv joux ndau wuov, bun mienh gouv bun dauh dauh gorx-youz dorh mingh hnamv. Yie buatc jiex daaih maaih mienh fiev njiec sou, maaih mienh zuqv jienv lui gorngv, I am proud to be Mienh. Yie ceng hnamv yie ganh zoux mienh. Yie hnamv daaih naaic joux waac naaic gorngv maaih hnyouv eix leiz. Mbuo zoux nyungc ceng mbuo, zoux nyungc hnamv mbuo fingx mienh. Mbuo ganh nyei waac zanc la'kuqv nzengc aqv, zuqc Janx nyei waac. Zorng-zuqv ih hnoi yie duqv corc zuqc gaav naaiv wuov running baac orn, nauz nyei lui daaih zuqv orqc, zuqv mienh nyei lui. Mbuo mienh zorng-zuqv mienh yaac zoqc mi'aqv. Mbuo nyei gorngv guei-jei leiz yaac mienh guangc camv nzengc mi'aqv. Hnangv nor ceng mbuo ganh nor, yie hnamv mingh hnamv daaih, yie mingh Janx-Kaeqv deic-bung, Janx-Taiv, Janx-Laauv, Yietc-Naamh deic-bung buangh liuz mbuo mv fingx mienh, buatc se weic haaix diuc yie hnamv daaih mbuo ih hnyangx, ih hnoi qiex hnyangx ceng mbuo mienh, yie hnamv daaih weic haaix diuc se zuqc hnangv nor. Da'yietv, lungh ndiev maaih ziex cin fingx mienh. Janx-Kaeqv deic-bung ninh mbuo yaac zuqc Iu-Mienh joux waac, bun daaih maaih nyic faah ziepc guanh mienh bieqc mv joux waac Iu-Mienh naaic, mbuo yaac zuqc naaic. Guangc Dong waac gorngv Iu Sokv nor, mbuo mienh gorngv Iu-Mienh joux waac. Mv baac dongh naaic deix Iu-Mienh mbuo yaac zuqc naaic maaih mbuo yietc jauv haih gorngv mbuo mienh waac hnangv, dongh mbuo mv jauv. Janx hoqc liuz hoqc daaih, yie ganh mangc mingh mangc daaih porv daaih buatc, mbuo mv jauv mienh hnamv mbuo camv, oix siou liouh mbuo mv jauv, mbuo hnamv mbuo mv fingx, maiv oix bun mbuo zuqc, maiv oix bun nyei waac jiex laaih, jiex mbong, jiex mbaiv, jiex koiv, jiex ndaaih, jiex ziex norm deic-bung mbuo diev jienv biaux. Yiem Janx-Kaeqv biaux njiec Vietnam, biaux njiec Janx-Laauv, biaux cuotv Janx-Taiv, biaux daaih naaiv weic zuqc mbuo mv fingx mienh ceng mbuo, oix liouh jienv siou liouh mbuo, bun mbuo mv dingh laaih, bun mbuo mv zuqc. Hnangv nor naaiv zanc mbuo mangc daaih oc, mingh taux Janx-Kaeqv deic-bung yaac baac, Vietnam deic-bung yaac baac, Janx-Laauv deic-bung baac, haih gorngv mienh waac jauv mienh naaiv, mbuo fingx mienh naaiv, haih gorngv mienh waac, tongx ninh domh mienh, tongx ninh naaic Bienh Hungh oc. Mbuo mv jauv naaiv, maaih wuov ninh mbuo nyei Jiu-Sen Gorngv, aengx mbuo nyei zong-zei gorngv mbuo zoux domh mienh, m'deix jauv naaic mbuo mv fingx gorngv heuc mienh mv jauv ga'gengh maaih nyei, mingh taux haaix deic-bung maaih nyei. Se gorngv meih mingh taux Janx-Kaeqv bung meih gorngv yaac zuqc Iu-Mienh naaic nor, gorngv wuov zuangx zaah wuov jaa saan Iu, auv Iu, biangh wuov jauv Iu, maaih ziex jauv Iu, la'baa maaih Iu, deix naaic mv haih gorngv mbuo mienh waac. Janx-Kaeqv deic-bung maaih 2,700,000 Iu-Mienh, gorngv wuov yaac zuqc, mv baac mbuo mv fingx maaih mienh mv joux naaiv haih gorngv mienh waac maaih 400,000 hnangv. Wuov nzunc naaiv mbuo mv jauv mbuo gengh zuqc ceng nyei weic zuqc mbuo hnamv mbuo daaih, mbuo mv oix bun mbuo zuqc. Ndongc haaix kouv Janx-Kaeqv oix zoux taux mbuo zuqc, mbuo yaac mv nyiemc zueiz. Biaux jiex mbong jiex ndiangx doh naanc naaiv, kouv naaic mbuo, yie naaic mbuo ong hiuv aqv. Mbuo loz-hnoi zuqc Janx-Kaeqv daix gorngv mbuo nziaamv cuotv pou hnangv wuom cuotv cuotv loc nor, mbuo yaac mv nyiemc zueiz, oix zuqc diev jienv biaux. Ih zanc yie hnamv mingh hnamv daaih hnangv nor, cingx daaih gorngv mbuo jiex hnyangx ziangh hoc naaiv lorz cien lorz zeqv lorz muoz-doic siou jienv. Mbuo lorz muoz-doic, youz gorx zoux youz naaiv, mbuo mv fingx mienh mbuo maaih doz-hlaang hnangv. Meih mv zeiz funx Janx, Janx naaic ganh ong-daa ninh gorngv, certificate to our former community leader here, Lai Ming Chao. He have spread his good heart, helping out the community, and he, I mean, we can't imagine with words what we're gonna say. So we just gonna appreciate him. So please welcome Mr. Lai Ming Chao. That just happened to be he's working for us tonight too, MC of the night. So I want to ask Mr. Yun Kuei Chao to present him our appreciation certificate. Yie mbuo bun deix dien zeiv oc, wuov Yun Kuei, Zeuz Yun Kuei, yie mbuo bun norm certificate ninh, tov laengz zingh taux ninh guangc jienv ninh nyei kuv ziangh hoc daaih bun taux mbuo ndau wuov, tengx naaiv yietc Olovio nyei yietc zungv, ninh guangc ninh nyei kuv ziangh hoc daaih tengx, tov laengz zingh. Yie mbuo Olovio naaiv, dongh mienh gorngv wuov mungz huv, mungz huv bun gorngv dangx. Yie mbuo maaih ziex dauh wuov loz-laangh ziouv, loz-hnoi taux ih zanc, mv baac yie mbuo dauh dauh jiex daaih mv baac daaih nanv jienv buoz zoux gong caux wuov siang-laangh ziouv fih hnangv, wuov zoux gong kouv. Laengz zingh naaiv se jaax-youz, wuov se zuqc ninh hnyouv longc gong ndaauv. Mv baac yie mv gaengh liuz, ih zanc naaiv se yie mbuo yietc zungv zoux jiex daaih wuov, laengz zingh se jaax-youz, nyaanh wuov oc. Yie mbuo yietc zungv mv deix naaiv se yietc zungv borng jienv nanv jienv buoz zoux daaih. Yie mbuo yietc zungv mbuo mangc gaax, yie mbuo zoux daaih naaiv oix zuqc haaix norm dorngx zoux mv zuqc nor, mbuo yietc zungv tengx jienv njaaux. Gorngv zoux duqv zuqc nor, mbuo yietc zungv tengx jienv ceng. Yie mbuo maaih Olovio nyei loz-laangh ziouv, siang-laangh ziouv yietc zungv gapv jienv zoux. Laengz zingh ih hnoi mbuo daaih naaiv. Da'yietv daaih, laengz zingh wuov mbuo Olovio yietc zungv mienh muoz. Yiem naaiv se daaih mv maaih ziex dauh mienh yaac zuqc nyei, mv haih zoux nyungc. Mv baac yietc norm dorngx se mbuo zuqc maaih dauh daaih zuqc maaih mienh mbuo wuov gorngv div mbuo mienh yiem norm laangz fih hnangv nyei. Laengz zingh yietc zungv meih mbuo gorngv mv mangc faix, gorngv dorh yie daaih zoux maaih mienh, mv haih zoux nyungc. Beiv hnangv mbuo gorngv nor, dorh lomh daaih zoux juv wuov, mv baac se yaac taux nyei ziangh hoc, ninh mbuo tengx duqv yie, gorngv yie tengx ninh mbuo, ninh mbuo tengx yie. Mv baac haaix nyungc yaac ninh mbuo gorngv bouh yie se daaih, gorngv zoux duqv taux nyei ziangh hoc nzengc, mv zeiz naaiv yaac zoux ziangh hoc mv nzengc. Mv baac se nyei ziangh hoc jiex yaac bun naaiv mengh bouv dorc mingh se daaih buang jienv mingh bun ninh gorngv maaih horpc buang njiec weic mbuo yietc zungv ndau wuov Iu-Mienh yiem naaiv Oroville. Jiex mingh se daaih aengx tov laengz zingh, jangx gorngv gau mv nangc nzengc, se daaih laengz zingh mbuo yietc zungv wuov gorx-youz daaih hoc naaiv yie mbuo norm nyinh, maiv hiuv dapc ziec, ndau wuov baengc waac gorngv dapc ziec laengz zingh mbuo hnangv se mbuo daaih yietc zungv guangc naaiv ziangh hoc borngz jienv liuc, borngz jienv njaaux daaih, daaih taux naaiv njaaux daaih duqv taux naaiv, se daaih bun mbuo yaac nzuonx duqv taux biauv bun maaih hnyouv daaih laanh mbuo nyei jauv. Nzuonx mingh bieqc sienx nyim sienx fuix, dinh ndatv bieqc siang nyim siang-hnyangx mingh bun mbuo gorngv dauh dauh zoux nyungc yaac bun ziouc hnamv hnyouv duqv hnyouv, bun mbuo yietc dauh zungv maaih njien-youh baengh orn hnyouv. Gorngv mbuo naaiv laengz zingh. Yie mbuo Oroville